Kkuh jih jang kơ phung ƀĭng găp dlăng video anei. Snăn kâo čiăng hưn kơ phung ƀĭng găp, lu đa phung ƀĭng găp čăm jing mlih dŏ con chuột anei. Sĭt kiểu cách arăng mlih. Anei kâo mtô hưn kơ phung ƀĭng găp cách mlih chuột, čiăng chuột mă kiểu mkăn, lu kiểu mjing, cách cài đặt ñu, si ngă ñu. Mŭt dôk thư mục. Thư anei. Dôk anei. Ƀĭng găp čiăng tải, kâo dưm link ti gŭ video anăn, tải tinăn yơh. Kơ dlăng jih video anei. Anei kâo giải nén ñu. Zip. Giải nén ti anei. Kâo giải nén leh anei, ñu brei lŏ giải nén dơ̆ng. Čiăng lŏ lui. Cancel anei. Ti anei. Mŭt ti anei. Snei ñu chuột 3D. Lu kiểu chuột čiăng dưm mkăn. Mouse anei. Lu. Ƀĭng găp kơ ti anei chuột tĭng hnuă hnuă. Install, tải về, cài đặt đơn mà. Kơ tơ install anei. Click anei. Ih chọn yes. Click yes. Mâo leh anei. Ctrl V anei. Mŭt dôk anei. Click ti anei. Mŭt dôk cài đặt anei, setting. Ih mŭt ti anei. Ti ih duah dôk anăn mâo, anăn mouse anei, chuột ñu pia mouse. Leh anăn ih mŭt ti anei. Change other mouse option. Anei čăm du čiăng djŏ ti anei. Additional mouse option. Ƀuh anei. Position anei. Dôk čăm jing nút chuột anăn čiăng tốc độ ñu nao pral, nao mưt. Gơ̆ dôk function anei. Pia nút chuột control. Gưt download mũi tên tlŭn bi kgŭ anei. Ñu ai anei. Anei dŏ kơ anei. Leh anei, ih čiăng dưm ñu apply hoặc OK ăt dưm mơh. Apply hlŏng đuôm mơh. Chọn yes. Lač jăk kơ jih jang phung ƀĭng găp drei dlăng leh video anei.